Som Anamotani Asnap Pathotesna Anamotani Namo Tassa Bhagavata Arahata Sammasambuddhassa Namo Tassa Bhagavata Arahata Sammasambuddhassa Namo Tassa Bhagavata Arahata Sammasambuddhassa Nam mô Tho Ratana Tayasa Khyom Prakarana Som Namaskar Krap Thoai Bungkum Pachum Pai Nai Patrai Rat Nam Mien Praputha Rat Patham Rat Prasang Kharat Atarene Dao Isak Day Kiru Vyak Chathla Som Namaskar Krap Thoai Bungkum Som Daj Prakama Sang Gari Chia Thapaday Teang Pikana Som Daj Prasang Gana Yuk Som Daj Prasang Gana Yuk Rong Som Daj Prichia Gana Krup Krup Prahong Som Namaskar Krap Thoai Bungkum Chupua พระเทราโลเทราครบครบพระองค์บานสดับลือสมเลยปทอนในเวรีนี้ดังบานสดับลือสมเลยปทอตามิยะสถานีวัชชุรอบอ่านจุปัวองครูพระเจ้าวัติกาพระภิกขุปัญญาสไรจีนลีฮอพระครูเจ้าวัติกาวัดสวายองอวัดปริจาพระเจ้าวัติกาโลกจากระนักกรรมการ มีนสถิตเจตนาบานเรียบชมการปฏิบัติบนปฏิวิสัยฉลองคืนดาวโปเวพอดทำใบอัตุบนกุศลจูนดาลปปการิจนครนุกก็มีนการปฏิบัติบนกาประทำใบบ่มโบปัจจัยซองทลายเครื่องสำนักไอ้นี้คือ เจียทั้งไงอังกีดับปีการขนาดไข่สราบชนามคาจัตวาสะปสะกระไรปีปอนปรามรสปมวยแต่วันทั้งไงตีปมบวนไข่ใส่หายชนามปีปอนรถไฟปีนครนอวาวัดสวายอังอาวัดปริจ่าเด็ดทันนครนองพรมปริจ่าคมเจริสรักสวายต่อไข่ปริเวงบานสามกีขณีปรบเรียบจอมการปฏิบัติปฏิบิไซ ฉลองคืนดาวโพธิพระในเวพอดจากบอนเมียนปิโคปัญญาเสรีเจียนลีฮอหนึ่งประครูจาวติกาประซองกรมปรึกษาคมลงมีภูมิโลจากระนักกรรมการรวมรวมปศุสัตว์จมน้อยเจ้าวัดปริจาตังมูลบานสามกีคณีปรบเรียบจอมการปฏิบัติบนในเวรีนี้ในเวรีนี้บานการรอบานปีโยมเยียดปศุสัตว์ต่ออารัตเดียขยมกระนัตมา อีโคไซมสุพีกงนวอดองไพรคมลุมจองสักสำราญกัตตะแก้วมอกสำได้ทอใจเจียทอมมาเตียนออกก้นหยบปัวปองครูประชาวัติกาปกลจากครูปองโยมเยียดใหญ่ตาสารุสับบาระแต่บานรอบอ่านในบนมอกสำได้เนื้อทอจีบิเซนักบานรอบอ่านหยบปัวเงียดโยมใหญ่ตา บานสควอลคณีไอ้ขยมกันนะทำมาหมดตอนแล้วใหญ่ๆแก่คณีท่าไอ้สตับลือสำเร็จตามบทชูโดยจ้ามอมาใส่สุพีนั้งมันเย็นโยมทุลักสตับมาทำมาเตะตามบทชูไอ้รื้อกองเบอร์เคยตามยูทูบบทชูไอ้ตามบทชูบทสตับมองประมาณโยมผมเปิดประกันอะไรเงี้ยใช่ไงนี่บาน ทวีตมดาวปีขายตะไคร้เมาไอรูดมาตั้งปีปรึกไอดารเมมบิ้งนี้มนต์มาดาววัดคลายประกันไปจ้าเงียดโยมรองจำไอโบสันบังคืนนี้ทำเมามวยจีตมรอบยมมาโกนาทมาได้มันจีเดียยืดยาวที่จีตมรอบคือมาจำมน ตอนแรกมันดังแต่เปล่าปีวิเฮซัวมาสไฟต์ตัวนั้นก็โคตรก็โคตรใหญ่ต่อเปลือกเอาคนลุกก็คนลุกเอาหอยก็หอยดาราเปย์สรุลคางกาบุงมูสไฟต์ตัวนี้นักเคยนักเปล่าสรุลเลยทรวดฟื้นตุ่มดาวเมาตุ่มนั่งได้เมียนบุรีน่ากิจจับหรือเบื้อนดาวโกนเซอร์ไม่กิจจวนมาวอร์ได้กิจจับเอาดาวปีเมินยังใหญ่ใหญ่แต่เว้นช่วยเจนไทยกิจจับอัตมาไม่เนี่ย nâu cả lại anh bỏ khùng
Ây chích nàng, ờ chích nàng nè. Ờ chích nàng. Ờ và lâu về bị lạnh máu và ba đập về phần vùng mũi nó bị sưu nhưng cho ăn mà vò nó bị lấy chạm bò mình đã khơi nào còn bao nhiên nhô mà đây chạm dù thì phải áp lô nó kìm chưa đấy cái ọt dụng dốt này ở đây chỉ mơ bà lý năng tàng ngọp môn tay mà phim mà tí ọt màu đại khá đây chả mơ đâu à. Thả lê như cái bật môn này lục thế hả à. Nàng bà nâng cho nhiệt nhôm và lâu nghĩa vào cam bị thịt bọn nhôm mình mà đong. Thế nên lục ta và chào bà thịt ca đi hả? Mùi tiên đẹp xe anh tiên đó à. Nhôm bà cô na ngày ní chắp vào răm trăng bà con bà cha xa rồi sao bà rác tầm ớt lô bàn chặt chay cam bị thịt bọn bộ thịt bị say chlong khươn đam bộ thịt bật rôm tiếng về phát bảo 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 cháy song thay lại cái đường dùm đằng nhiệt nhôm bảo bốt bảo ông lúc dùm đánh thà chỉ bất chiên đẹp buôn đi mình cua khoa khoai rương ca nghe tặng ổn này tê ca là ná ca là năng ông lục bị chết đã ở bị cha na cà nghe na cuôn cà nghe na bẩn cù hay chi bị xét mình cuôn na cho ấp chập pẹ chập bôi cà nghe thằng ăn đằng tê con tai bị cha vạt thì ca vạt na có đôi bị cha vạt thì ca vạt na đây bật toa pi ban nhiệt nghe chia bị cha vạt thì ca móc chân tại khoai khoai rương ca cò sàng hãy chỉ biết xem lô của bạn chặt chiêng kế rương chụp bẹo nó thay cứng sống năng năng mà mẹ nè nhiệt nhôm bước à tham á có sự kiện quạt đá tham ám đăng cao bị môn họ toàn phơi sự kiện quạt ở tòa ba đấy nhôm đau tập bị tê à mau bị tê tâu trôi sang bạt admin khoa khoai tay đào mau từ riêng mau bị riêng từ tê chạy bị tê trôi sang bạt ad khoa là linh đăng là bị riêng bọn tay bà toàn bì tổ tuôn nghe chia bà cháu bà thị ca vọt bà man chân nam đi nhôm sọ sâu ở hẳn mấy bàn là sọ sâu bà tổ tuôn nghe chỉ mê vọt cả thân hai chôm hai ô bà man ta cả thân hai bàn lùi mà rồi liền rồi thì hó là xếp tập bê bàn lùi cả thân mà rồi liền đang hái ngạt chân ăn miên khơi co sang ấy sao không bọt ăn miên khơi play ấy sao nè trôn luôn chứ chạm đam sang thầy ạ ê đang ở bài chơi kia kia đang tăng ban cả thân bò sang chấm ấy đó là pê lục sẽ lành vọt lục răng prai đắc nòm nhiệt nhôm bật bò sạt co sang vọt ấy đó pê co sang vọt chụp bẹ kí lục và cô và ca hỏi nhiệt nhôm chuối miền nhiệt nhôm ra loan mọt ha đằng giấy được rồi cho bẹ kế bọt hay bật đằng đặt thưa cho bẹ kế chẳng đã khóm răng mà lẽ à thưa cho bẹ kế có khó mình thưa có khó hay lâu cần thử mạnh nhiệt nhôm ạ à, nhôm trường bọt nè xoài ong thử mạnh nhôm bò ta co sáng cứ chụp bẹ ấy phố chụp kia quan miên bạc hai vì nam áo mềm nhiệt nhôm cứ phải chạy co sáng quát chia sẽ thiê nó bỏ bút tờ bò để sát luôn mà chật hàn bút bò sát chui tới luộc co sáng tới để miên ca quan tro chia sẻ na thì ca nó bỏ nhôm mà cha cả nã ca mà ca quan nhiệt nhôm bút bò sát phong từng lái quan na đôi quan na đây rương để tham mình chụp đẹp bẩm non thay chân thay cương sầm năng nó mình nghe miên này là mình nghe đây nhôm toàn tập quan nâng kỳ để đạt cái miên credit nâng kỳ là bay là ba miên nhiệt nhôm bị đi bị nô ấy nâng miên nè ông bật tham chán à nâng bàn ót chụp đẹp ta bao mình tên đâu ta chụp đẹp nâng nhôm mẹ nè nhiệt nhôm chưa qua cho hỏi lâu bao chụp đẹp anh chăng ta dương không niêm chỉ bo để sát thở thơm mày nhá nhôm thơm mày giống
tôi ao chỉ kia bọn nhà xóm tôi lụa kia co mai ao chai ao xóm rồi mày ấy có ao nhiêu mà cha cái nãy cam ca lụa cu lụa pè xóm à thế dương xóm được học đi à bố bọn nếu mình bên bọn bọc cô na môi thế ông bà ma tha bởi cha qua thì ca bọn lục nấu lục đất non pè để lục cha qua thì ca lục sắc tao cầm bên ao bởi hia ao con đang dưới tầm bình bàn này mền mền nhôm à đôi cọ khườn đam po nhá nghe bà tôi bay chia lúc ông thì sai tôi vẫn còn lúc mình bên qua vô khơi nào cô nâng tàu nè túc rồi mẹ dương chỉ bo thì sát trường qua tàu o khnề có lúc bạn để bạt bồ chia rồi lực lực đòi côn đây bè sàm mà sàm bột nhẫn bà quan nâng dương đã tha chỉ qua tàu o khnề toàn thì dương chui khnề đối ngày này vậy đau một pi bút thiệp bị sai cho lòng đau một pu khơn đau một pu miên bổ mô bị cháy xong thái cường sầm nong à cường chụp bẹt cường sầm nong mình tham ấy sầm nhập thì vật lục xong cái lại na cái đôi cái lại na đây dân ban chia nhom một con na tham ác đã bị sầu nục sầm nhập vót ong prey môi đã thả đâm bay ở vót rung rương nghe tham ác đã bị sầu môi thả bẹt xong prăng a cha cả nạ cam mà ca prang bo thì sát trung trên vót nâng rung rương này sao toàn đấy nhôm nạ bảy về bảy sang prang a cha cả nạ cam mà ca prang bo thì sát trung trên vót nâng rung rương này để vót nhiên nhôm ban phần nâng đại sa để nạ cứ ban đại sa bo thì sát chẳng bởi chẳng ai vót nhôm rung rương đò đạp nạ dương chỉ bo thì sát dương chui trung trên phong bao bà chào át thì cao bà xong lũ miên cũng nất hai lũ ở cha cả nạ cam mà ca qua tâu bà môn bà chai đây lôi ấy dông bà co sang hai dương bò thì sát trường vọt nó chui khá nha tâu tam thuần thiên thì dương ai cơ ban bà mơn bì mơn ấy tam sở thiết chắc là bò dương anh đang bàn vọt nó rung rương mẹ đế nhiệt nhóm bà chạy lạ tất hai á nâng đăng đề bà tôi đã chui khá nha bố đây mà đông tất mà thlốc để hào thảo vọt ở rám ấy, thay bắt tài chia kron ca krup krong, rồi bà phải chào át thì ca vọt của bật mên bọn tài chia rồi bà dương thì ngọt này chia xa thiê rồi nạ vọt thô chia thao vào đạo vọt thô chia ti xa thiê rồi nạ xảy ra bốt bò để sát chơi như mong bằng bênh bọn của sao lưu bình nụ vọt ở rám kron tài phi cả lại bênh bọn của sao vọt ở rám cứ chia mình xem một đôi vọt vọt thô bà bây nê tùm niêm tùm loa cứ nồng ngoan năng hai nhiệt nhau bà nhôm chơi tao bọn tờ tiên con chào nhôm tao cam bị thi khuôn cẩm nát ca ấy cho bia ấy trăm cam bị thi kia nia nia con chào nhôm chọn xử lý ở mạch cả ba đại nhôm mẹ nế nhiệt nhau bọn ta đó là bê miên bọn tiên khai môn xa nở đâu chung bân chô chân năm con chào nhôm bê để mau vót cứ nực khơi hôn của muông năng hai khơi nhé còn đại ca xử lý bẹn ấy có chi ca so bệnh chết ở khơi ẩm pi và pi ni và bà thọ bà dương tai để nhôm trường hoàn xoài ăn nhưng mà giàu nhân nhôm thở bị cha na chắc ạ đời mưa khơi như chơi từ bà cả nam bà con bà cha bà sang cướp bà ăn luôn cha cả đại cam bà cá luôn cái điệp chom chặt chay cam bị thịt bón để về đi làm nhân tham áp đam hai và bà ni đam mấy ở nhiên nhôm dục vô làm pi mua lần đây cô bẩm nó đại miên cam bị thịt bón pi bảy mốc ấy chỉ bị xé miến bồn ca và môn và chai vô bọc xong khai cử dùm nó cứ bị biến hai biến phần chè châm nay ai bà thoa tê xin để khi nhóm bà cô na thma lực lao một vinh thì mỗi đời mưa khơi nhôm nhiên miên sẽ thiê chạc la thơ bà bột tổ rụp rùm tiang bột thiê bị sai đàm bố nhóm bà cô na thma nâng lực lao nấu bà bột đề ca để bà mà xăm bốt bà ăn lúc xùm đây thả nâu bê nê xùm rạp dương chìa bút tà bò rửa sát để bàn cát mốc toàn bà bút ở sạch nà bà sàm mà sàm bút lục xùm đầy thà dương chặt chia bộ cố đại miên xùm nà mình mên chi ở phòng bộ cố lê nhục dương cát mốc nóng khả nạ đá bà lò khả nạ nạc lá để dương chặt túc thà chia khả nạ lò nhiệt nhôm bút bò sát đạp hãy dương bị cha na tặng học này nghe tên na nhôm dương
dương từng ọc kia chỉ bò thì sát để cao mắc toàn sầm mai đi chặt tóc thầy dương cao mắc nông khả nạ lò hai chưa bị xe nhôm nhiên bò tập bò thì sát và cả nam và con mình cha nhôm một cô nà thà ấy để dương cao mắc toàn prasama samput pratho vị này đại prasama samput bảo ông lục sầm đại dương chặt tóc thầy chỉ một cô để cao được nông khả nạ đại lò bậc cô cao được nông khả nạ ná đại lục chặt tóc thầy chia khả nạ lò nà chia khả nạ lo bổ nhiệt yếm thọp đáp bờ sang sva chia giai chia khả nạ lo chia vì li lo chia yếm lo ao tại dương cân lo thôi lo ngày na cả ngày lo anh lo chìm mơ bậc cô cao nơi cả lại na cao nơi pe na vậy dương chặt tục thay chia bậc cô đại cao nơi khôn khả nạ đại lo bậc cô đại cao móc chặt tục thay chia bậc cô miên khả nạ lo cao nơi khôn khả nạ lo tiêm mũi bậc bốn lục bẩm đại tha samma samputho à đây là tao samma samputho cơ dương cao mốc toàn nơ miên bè sàm mà sàm bột hãy cho cao mốc toàn miên sàm mà sàm bột ở mấy tới nhớ mới là tao sàm mà sàm bột thô bà bà bột bà ông bà lên là biên tâm bát chiêng bì bòn chân nàm mấy bà để côn tê tha cao mốc toàn bà bột nhớ bè sàm mà sàm bột bà ông lúc bà lên là biên tâm bà chiêng bì bòn bà mà rồi chân nàm gặp bật mên bòn tay tắc tăng tầm nàng bà ông nâu chừng ngô ai khá đó nhôm tạc tăng tầm nàng bóng ai khá đó nâu chừng ngô để dương than nâu chừng ngô nó ai khá đó à bạc để mai chạc và bột tà rụp muối thô pa chạc và sâu vô rụp chạc đầy muối bô thị rụp khai chạc đau bô thị bật muối à chân là thiết từ da chạc sau đây là cái thiết và bột muối bẹt thoa mà khăn bẩm bay mơn buồn toàn đi mồi ai lâu tầng bùa nâng nhôm miên toàn bàn tần à mẹ đấy nhôm bọn nhôm miên trẻ đây ấy miên đấy bọn nhôm miên bọc bút rùm ấy bọn nhôm miên đàm bù đi bạc ấy bọn nhôm miên cập bì bạc cháy bày đo đấy miên dương ọt miên đẹp bẹt xà rây ra cái thiệt tê bọn này không chẳng nào tiàng pram nó cứ nâu tầng mưa tầng ơ admin là liên xa xôn là nà tê thuay bắt tài dương admin bắt nập nôm át tà rớ nó miên à mình bè giờ đây là cái thiệt vọt dương admin men cực tiàng pram men bọn tài khu nông chẳng đồng pram dương miên buồn đồng bồ tiệp rất dương cầm miên chạy đây cái dương miên bà bốt tà rút nông bà ông dương hát tập bà để ma nâng cái dương miên bà thò bấm bay mệt buồn bon và thoa mà khan đại chia ao van tiêu được xa sân đây là bao bọc cần nâng miên cái nhé nâng mẫn ra sna bọc bột đôi nâu thoa là miên thuê bắt để tua ăn là bao bỏ ăn lúc đấy là biên tới gặp bên men bên bọc bột từ lúc nào bằng nào nè nè ai chặt tôi đại chia cả na lo thì môi dương cao mọc toàn miên sạt sna miên tầm na là bao bỏ ăn đây làm mấy bọc cô na khơi thó bộ con nói chung ta khơi để thả cột ai lâu bà thoa bà bốt nơ miền đại nhóm cầm bì bà tay bày đọa cân nơ miền bà thoa bà bay mơn buôn bòn bà thoa mà khăn nơ miền đại nhóm nhắng bà nhóm bàn sqoal bà thoa bàn bà để bà thoa sma là nhóm bàn sqoal bà thoa nhóm bàn bà để bà bà đại nó khai nhé nhắng bàn chỉ dưỡng chặt tốt là chia cả nà lõ bro hay bro tạc tàng tầm nang là bà ông nơ miền vậy bắt để dương cao tận toán bắt để thoa bên đây là bao phổ nơ miền miền toàn mặt băng về nia sạp sâu tận này mẹ nhé nhiệt nhộng tam po tiệp ra cầm miền băng lô sầm đai bị che thạ tầm nang càng pram nè bao nhiệt nhộng thay mai bồng cung bàn bồn bàn của sao đôi để nhộng bàn thay mai bồng cung phổ to hơn nhá ruột tầm nang càng pram nè mình mẹ dương nẹt đại nà phổ phật lô nẹt đại tớ mẹ mẹ nhiệt nhộng chưa qua sai ạ chạy đầy đầy đầm bồ thì bật đầy và thoa bầm bay mơn buồn bò và thoa mà khăn đầy và bột tử rụp xong và ông đầy đầy chàng pram đi mình mến dương nhạc tha đấy và bột lúc nhạc xâm tay và ông lúc xâm tay thầm nó áp bí tà tha con tấu và ông lúc tục tầm nàng pram nàng bà cô na thoa hình cung tầm nàng chàng pram đó đối thoa hình cung bà bột nhá nhưng bán thì dương hiên an thạ dương cao toán ra xa ma xa bột chặt tục chê khả nạ lõ đầy xa ấy đầy xa nơ miên bà bút tử rụp cơ nâu miền, đàm bố tiếp rắc cơ nâu miền, bà chết đầy cơ nâu miền, bà thoa cơ nâu miền.
sâm khán tao nhiệt nhôm che cửa lúc bạn để bắt đại rồi có ọt đấy mà lời nhiệt nhôm con bò sát à đàm pô đang à bà đam đàm pô hai mình thua khơn ở ma này mày khai đàm pô đang ở ruồi à mày hả nhiệt nhôm hai bờ thua khơn đang hai mình non khnề thua bon chlong nó vẫn ma này ở bàn pô này mày hả nhôm này xoài ông đàm pô bà đam hai mình đã khơn đang ở ruồi à mày rồi hết mà ra nhôm bầm thơ khơn rồi cho mấy trăm mạch đạ khơn thầy dương đạ khơn nâng tộc tay nó ở vừa xa đã vừa lõ chia ca đồng con đồng ca hừng lơ cầm pua ai đầm lại à, đó là bê dương co sang khơn hóa dương non khía thuộc bọn cho nó dương ạ bởi sai hay cho bầm ạ bởi sai nâng ban nè mà nê ban bọn là bê thầy ai đầm lại vậy nhôm mà đôi ở phục mà đai vậy ở phục mà đai ở đông ở đâm đòi ra bà côn miên thoa pram giang nông chỉ nông pram nó phục lưu sầm đai tham biệt ta bị tội cô đã kẻ hay giang mai ông ở đông ở đâm rung rước đòi ra bà côn nó chơi lơ cùng bu hỏi đầm lai ai cho bữa mai ông qua tôi toàn ban mà xem lên cần lên cú đang rung rước nè đông ở đâm nè nhôm nhôm ơi mặt đai slap từng mũ ở à đây nè chua men kê vô một bô chia mình hiên chua là men thay phó nè côn khá tiết mặt đai slap môn tinh cái đa mà chú sẽ phép cũng như là thay phê ra mà cũng đọt chào ở đây là côn khá tiết bô chia sắp mai âu hơi à cao là o mà hiền tinh phó là tinh à cao là mô buôn bị ám phón à mà mơn bị mơn à côn khá tiết miên sẽ mát được phép mình hiền từng thua trẻ đây mình hiền từng thua prang đặng mai đạo âu sẽ tật đặng cái đa mà tiết hay đặng sang ở xây bình lưu đặng xây mà đau bị khổ mà coi cho được cái tôi cho lòng cái em nhôm nhôm qua tôi xong cái bé à bị đau mà cái miên à cái đa chứ chứ mình đã sang xây miệng xây vua chứ em nè cái lại khá nó thiệt mai âu thì mà khơi cái đã nó trốn tia kia chứ đã coi chào chứ người đấy nhôm ở đông ở đám này chẳng vậy này à, thì... cái này quạt slap mặt bong chỉ bật tàu hai quạt mình cũng mong như người thưa tới chạy đây mình cũng mong như thưa tới đâu rồi mẹ đã thiệt quạt con đầy dương chỉ con để cho con ở bệnh dương cho ngồi quạt nó ngồi đông ngồi đâm cho ngồi quạt rung rương cho ngồi quạt thay thay nè dương cho đồng con đồng ca quạt nè từ dương đoàn thế thôi chạy đấy thôi đâu thứ prang rồi mẹ tổng quạt thiệt bà quạt mền mền nhôm chạm bạch nòm kia thôi kẹt bằng bàn nan này thì ấy mà kẹt cái bương kẹt bao giờ lốt lưng là ngất đòi kia này mền đấy nhôm nè thua tiền mà liên rồi lá cung đây tầm mà non mẹ nó đây tầm mà cái nè miền tiền buôn đỏ bật túp mẹ đây tầm o nâng mà chụp đây đỏ bật túp đây tầm mà bật túp mẹ mẹ nhôm nè hồ bay mà pê mà rơi múc có cúng là hồ tầm mà chạy hồ tầm mà gặp bè ấy dương hồ bay mà pê tầm lo tầm mà múc có cúng là hồ tầm mà chạy à kê mà hồ mà rơi múc có cúng là hồ mà chạy đó là pê đại chọn mặt đâu cúng đặt đốt chào đôi chân đi men ạ hãy cho mấy cái không phận thuộc cho một con nam một con ấy thuộc đầm mày ấy ta chọn ai kia mơ mau nâng vừa đông hoạt đông rung rương khổ xa kia nâng kia đi chỉ mến kia miên kia ban men men nhôm nì à nhôm ạ đôi khả niệm chẳng đàm bố tìm prắc có chia tầm nang rồi bọc bà bốt muôn bóng đây dương thoai hình cung cửa bà để bát bát bôn bán cửa xoan đôi khả niệm hạt đôi chân này tự dương nòm khả niệm co sang khướn đầm bay đầm con đầm căng mẹ để nhiệt nhôm ai đó là bê dương co sang hai a còn mọi bị chuộc cho bé cái luôn này nhôm co nâng nòm nè kia co sang hai nó vừa vầm toàn đại sả la dân dương nòm kia thuộc bon chờ long tao ai bị cha sả la còn mọi nâu chuộc cho bé ta đã khơn đầm po anh khơn đầm po anh khơn đầm po anh ta nâu ta khơn đầm po anh khơn đầm po anh khơn đầm po anh sạp tao nên chỉnh chọn nè nâng ngày nâng nâng khơn đầm po nâng đầm po nâng khuya nâng cả tật cay này nhưng ban này kỳ thuốc bọn chá long lên hai nhôm ca na chá long hai nên lên bỏ dương hai dương bởi kinh và song hai tôi chia sầm bắt cửa rụp hoa này dương có bàn trăm tật trê o chá thả át đồ mô tình yêu thật nên nhôm đau mai thì dương thuốc khứa này dương chá long nâng chăng đó còn áo dương nó chụp chụp bẹt đạp mán thì nhôm chừng bỏ xoài ông áp hay tôn nhôm gãy lô thu lọc snap lúc thích snap ai em dẹp môn xem thì biết mọi chăng át miên bà em mới nhiên nhôm mê vậy tại bữa lương khó hình trâu nè vô mà
nhân nhật nhôm vậy ta đam hai cứ nhân hay đó là bê dường chlon đam po khư đam po năng hai bảo miên khẻ ấy buồn cho nó miên khẻ cà rô khẻ ấy lơ năng xa xăm rung bê đà mê po năng việc bay mê xa kha máu khai khá đáo kê tự chỗ kê tự chỗ khá đáo nồm lộ po năng nhôm kênh quê lơ cà rô lơ khư này nhôm như tình ọc nha co sáng kê mong quê nâng giúp bàn bòn dục kê mong quê nâng ngay bàn bòn thầy nên nè phải dõi bật con để nhôm đoàn nha co sáng đảo phố nhưng mà đang dạy hương chắc ha lưu lưu nhôm bàn bòn từng dục bàn bòn từng ngày bòn tay bờ nè mong quê nâng mình miên à nà máy bạp từng dục bạp từng ngày mấy bạn chẳng nè khá nhôm kì mà nạt kìa bì nè tao hàn đi hàn đi dùng kì mà đó khi đảo phố nâng lưu sủa lá kết kết ông quê liên cho khổm nâng thì chạy sủa lá đó là pê hay coi coi cái ốc sau cái tinh liên mà cái bóng bằng coi nữa coi si coi chỉ là pê si ấy bự rưỡi ở bên nhau được không ba bảy bon mờ đó à khá tiếc coi lên miền bầu sang miền sẽ đại đây bỏ hái hộp hái tập tẹt coi ăn chay của bồn bằng riêng bên cái này khơi đàm bồn ba bảy cọ bon à tiền nè khá hoan nôm bị nam mình hoan mà hoan cái lái đàm bồ đó loạt khoai bánh cho đã đàm bồ ba đây gặp bồn nè nít mà chui cà phê đây vô chui cà phê vậy tục bồn lại đăng do bồn háo do ba tiết bao dương mình che trên đây bật đất mình che pra hải bàn trầm thâu nhưng bây giờ này đàm bồ nó cứ nhưng à dương bàn co sang đàm bồ của lúc bạn để bắt mà bàn thoại cùng một bốn nó chỉ bây giờ muối dương bàn co sang khươn đàm bô chúng mua tại dương bàn đồng con đồng cao đàm bô thì bật chia phải giỏi mối dương bàn khẻ cà rô khẻ ai chân đâu ạ sa ba xong rôm bàn chỉ ti chia lá nẹt phơ đồng na tơ na mọc na kì cái đáo kì ai cho chỗ một lúc đàm bô nắng quây lư cà rô để dương khẻ lư khươn nắng kê mong quây từng dục bàn bòn dục kê mong quây từng ngày bàn bòn từng ngày nên phải giỏi mùi tiền đàm bàn đấy nhôm nẹt co sang khươn đàm bô nâng bây giờ mang dây khay khay nhôm bây giờ vừa từ quan bên đây rồi từ cao đó nhôm vừa lần dưới trong một xã ấy đào chào quan ạt bàn đấy nhôm quan dương luôn mà nó không con cha bây ăn bên ấy mình đang ạt mà cao sập cao sập ăn nhôm mà cao pi covid mỗi sam nhôm cao pi covid mà rồi sam sập ăn nhôm nhôm còn tranh soi còn tranh qua cái khay dương cái này nhôm còn ạ lưu sâu thảo vọt ai mình lô cao Covid kì bắt vì vọt xong bây tài cha có ai hiền hạ cát vọt ai xa chlong Covid nè à mọ nâng kì rút tóc xa tài cao riêng rõ thang hai thamap nhau bà cháy ở cái tinh bà lai tinh hô bìm xa cho máu á nhô có ai lưu sâu dương Covid kì chi viên pram nọc cả lô kì khá dương con sơ với tài tinh à con tài tinh à con tài tinh à con mà giờ tôi còn ai bánh đầy lúc chan lúc anh hai chlong khá nè đó mình nhớ tình nhạc con làm càng ôn trăm lẽ là con nó khởi tí tiết đó bê thấy mình đang còn lọc khơi mục cả con sơ hợp mà ta thì ở mỗi lúc đi con sơ lúc bọn ông bây xua ôn ở đây con sơ lúc bọn ông bây mến bác trong con sơ lúc bọn ông bây à ôn ơi à con nó con lúc bạn đây mình nhận đang lúc ở lý nhai mến ạc miên là con lúc bọn lúc ở dương kì khá dương nhưng mà ôi xam sắp ông nhôm chẳng bàn thamà thì sẽ bắt chùm riêng ô côn đào em chê lệch tốt nhôm lo đào em chê bị kinh lục chăn cái khái năng ạ nhôm ạ khái năng ạ à, lo đào em chê chùm môi chù sang á à, tôi bong học xoay xoay mẹ nó nhôm ạ lo nâng bàn chìa mình tục chất khai cái lô vì à mấy giờ mấy Covid à mấy mấy tiếng bà hiện được tôi chở nó nhôm ạ kì mà xong chở nó bằng ở thì đi khai cái lô bố mỗi sáng sắp ông mình xuôi đang vô mà ngay có bị bào mà ngay bị bào mà ngay bị bào hay mà hốt mà liên bà bị ngay thì nó dừng xong chạy đâu ok đi chứ đó chẳng bàn chết mà ở thì đi làm đi thì xa lại sẽ thay là phép Covid vì ở chứ mà lo nhưng ở thì từ tôi lúc chở đây khai cái lô ở đây cái chán chẳng bàn vô tại trăm cao sắp ông nó buộc thay em hoang thế nhôm lô bị khẻ máu ở từ tôi lên tại lúc buộc nó nâng nghe hay nâng con sợ chà chà nó ban cao sập dân chào vợ ăn ban thế nào nhôm luộc thông thông mà chúng mới ngôm luộc tội tô cho nhẹ nhai bên vợ đó à, tạm mình đâu vợ nó ăn từng chay xoàng từng tiết xoàng từng sạch chua là nhôm à xoàng từng sạch chua luộc quay ai pram pon mà xoàng từng
đúng tôi thầm bây giờ nhôm cái bì cô nẹt cò bị đi bị đu máu cái nhôm nhá cho chui châm lắm đôi chào nhôm nãy nãy nhôm nẹt na sùi dễ còn dễ sùi đó nẹt na ba ông class sẽ chui luôn cô ấy cho cái na pram po nó mặn toàn thật là chẳng hay bờ thả ọt chui đấy nhôm tao đó chặt tao chu hào à sao sao vậy thôi được cú anh ăn chưa thay cái nào xoắn tắc men ăn xoắn men nên là cú tiếp bậc cài cái nào mới sao sao với từ lúc tầm múc sao sao thay xoắn tắc hào nhá nhưng chào là ba nên nhôm lục tràn nhưng phải nhập tập với khay à nhiệt nhôm sản động nhôm nhưng tìm mũi tẹt to là khơi đam pô á ao nhiệt nhôm ban squal bị giàu năng ấy co chia khả năng đã lỏ đại dương cao mong nó miền tắc tang bà phật sát na không nó miền đam pô đại nhiên nhôm của phụng là thua cam với thi bồn đại nâng cả na lo thì muối đại dương được ở kia ban cao một hai chặt tông tài chia cả na lo cứ trăng đại dương ban toàn sát na của phật miền thoa miền vị này anh đang chia tầm na ngồi đại tầm na ngồi tiết đại thái dương sầm nắng trăng dương đâu miền thoa vị này ở cửa đục bạc để bạc cái ông pi miền và thổ tá dương miền thoa vị này ở dương cửa đục bạc để bạc coi dương chặt tốt chia sầm nàng mỗi đại cứ thoa mà vì để gia sang vì nhạc vì hai người ta nè cát một ai toàn thoa vì đây là bọc bột nhiên nhôm mà nhôm thoa vì đây là bọc bột đi nè miên đầm lây tàu ban đỏ ram na dương chịu bò thì sát non khnhi của rốt bạc để bạc từ ghế nhiên nhôm non khnhi vô mà sắc xa liền sốt vô mà non khnhi của rốt bạc để bạc thoa vì đây đang tập chú mua thai chỉ thoa vì đây là miên sầm nàng siêu phâu quá nhôm siêu phâu đại miên đầm lái đỏ ram nam miên này an bao siêu phâu nâng ót miên này an siêu phâu nâng ót copy cái đa soi nhiều lẽ nhiệt nhôm trường wifi on nhôm cà phê sầm mai polpot cà phê sầm mai polpot Obama tham ba cái ao co nhôm mà gặp bong hai cái ao miên nhôm mà gặp bong nhôm mui nè nhôm nè soi on sở mai pol pot cái ao co mà gặp phong hay cái ao miên mà gặp phong dồn dồn mùi nè mấy con mình dồn miên do từ thứ ấy nó giờ chai nè phong mẹ nè mà anh co mà hô cho anh mà pê lai cho mà lâu nè ai lâu nè bao cái ao co mà tao này ao miên mà gặp phong dồn dồn mùi nè dồn miên ai cho mấy mình dồn co ta dồn miên giờ từ lúa con tinh co mà đã rồi ăn co miên nó lúa đó tinh co mà trở trên mà tao anh phong dương bên đây tham mày thoa vì đây là bao bọc bốt miên đầm lái đỏ rạp na dương non khnhi sắc xa đến sốt của đốt bạc để bạc bà miên để thoa vì đây ắt non khnhi của đốt ắt non khnhi bạc để bạc mình không pi miên cà pi sầm mai ở po tê ắt đầm lái tê mẹ nó nhiệt nhôm nhôm ơi ra ngay à tham à nắp cà pi bạch thái bạch đỏ nhôm anh nắp mày ra nhôm anh nát trăng đã kỳ nôm khnhi hai bảy đỏ giờ đã cục tam bọt cái pi bảy trái bảy đỏ lỡ chua cục tam bọt rồi ta ba mẹ đừng ói nói vọt khai nè ai cho mấy con được côn tha khó mà mấy sao vô cái pi bảy trái bảy đỏ đã cục mình chua cục cả mấy nhóm bao mấy năm toàn ban bao ca mà đòn phóng chua cục hai giờ mà đòn hai nắng về đa ai trăm tới riệp tục nồng tú chạ sau cướp sạt lưng mà chnam tul mà chnam mà đá bạc sò vô mà ăn mà khăm ăn nhôm nâng mình cho cúc nhưng anh nhôm mà miên cái pi bờ tay bảy đọt bờ man chóp cái đói bờ man tu cái đói bờ man khăm ăn cái đói ba mình non khi vô mà sắc xa điên sâu tê cái pi bờ tay bảy đọt nâng mình non khi vô mà ăn tê cái pi bờ tay bảy đọt nâng mình không pi cái đá sò thòm đá tê tôi gọi miền đây ai phóng vô vùng đây ăn phóng men men nhôm mẹ nè đi mau chui bị nhẹ rắm anh nhôm mà chui bị nhẹ rắm nhưng á dương ai lâu nay dương chặt tốt là dương can mà cả na lo ai miên thoa miên vì nấy và bút sầm đai mau nhưng bao chọn hỏi thoa vì nấy nông rung rương đi chùm đan và to thật thiết đò rạp nai từng nhôm trang ạt man nom khnia prang prai swat chi riền sâu từ đây nhôm à riền sâu đây nhôm bao mưa tao yol khăm yol khai chân tao chỉ bị xe phật song để nó không hoa phật ông miên pi tụm đi chầm thay nhiên nhôm đó lụa vô ca nghi hồ xin trăm con trăm một phun trăm đây trăm trao mày nói vậy ở đây vô mưa trao nhưng một con mày cha nó không hoa ăn miên vô trao ăn miên mưa trao ăn miên pi lụa vô hồ xin mưa trăm một phun trăm con đây miên pi bị liên tụm đi chầm giang cuồn nè
nom khnia ba se phau ko pi patai bai dot nang yo ma saksa yo ma rian sot phong nang ban ko pi bai dot nang ot chop kuk tae bo hai bai dot ma yo ta chak sao tuk chop kuk ti ra yom chop kuk rum chop kuk ma chnam mton ba an phong wat khla wat khla dot pe nyet yom chang ko chai ko pi patai bai dot an su ro từ xu bị trao ăn thì ca con sao bị sò tu vậy đó đâu đâu nè hí khảy đâu đâu ta à thế cái nào bị kia để con đấy ta xu lúc lúc xu ta tìm phát bắt từng sau đừng từ tìm đằng sau tu vậy đó nữa nè nhưng gần mà dân nhân nhôm dây ta phong từng lại dương sầm nang á nó miền thoa miền biển đây dân riêng tàu nhôm mà riêng tàu ta ba nữa nhôm riêng tàu cái pi bị thấy bài đó nên bài men lên thế như nè sầm đây và sang gửi đi chun nát lục tàu son thì sắt ăn đã chết bay buôn tờ lọc tụi mong tại ca phía ban bạch đón dù bỏ phải chi phía xa không ai ca phía muôn mong dương ọt miên thì miên tạm mẹ kẹt thẹp phía xa miên tạm phía xa sang sạc đất miên tạm phía xa bà lấy thì xâm đách bà xong gửi chú nạt bà ông lục tâu xong thì sát ơn tờ đại chết buôn đọc tờ lọc tư ai xong sất bỏ phải chi phía xa không ai dù mong dương riêng dương sốt nâng ban hay mệt bỏ mà đón cho bên anh dũng tờ bông lại cứ chia bỏ chia phía xa bà lấy đó là pe bỏ ra chia phía xa mà lấy ăn miên này chia mà lấy cái ăn ăn vô sầm tay rùm tiang cơm chùm đông bật tay bày đọc bỏ chia phía xa khám ai đó là pe bỏ chia phía xa khám ai xuất cái thá sầm tay chay đằng cơm chùm đông bật tay bày đọc nó cả lấy bật bật đề ca nhân bàn bỏ ăn lục bỏ lưu tì bấy đã bật lấy mà khác đã khám ai mà khác đôi gọi ngay nó bật lấy mà khác khám ai mà khác cái này nhìn nhôm miên bật lấy miên khám ai miên cặp bày đọc nó ọt sâu dùl tàu bỏ ắt thà cả thà vô màu tiền ắt thà cả thà nó cứ chui vào vô làm bay ở nghề vô miền tập miền cung chẳng ao nhiệt nhôm miền tập bài tập giang chẳng ao còn tại nhiệt nhôm dây ta miền hai khác độ sắc xa say vô liên sâu tàu khla có ọt miền tàu à nè nè ao chẳng nhá là có bài tiền lưu pin nhá nghe nè sẽ làm đáy à mấy nhá ông sao mấy nhà thay từ tết nào bọn sao mới đốt khăm oi khâu bị chạy cái tê mày cha sao nó muốn là thay từ tết thay cô na con gần đang cao đầu ruột cho chết đạp con anh tê dân pê tê chọc nó xong muốn được con chui oi phường phao chui về tiền lớn cái này ai mong bữa nay hình dáng đâu xem tập pê mà bùng tê bùng tết đại lớn tập pê bùng tê bùng tết đại lớn micro lên lứ tập pê micro lên lứ anh nhạc can mê nói việt nam là luôn tết nào cho bói bị đốt chui đốt chơi xéo đập pê mình chả thở nhắp đốt mấy lưu toàn tê chấm mình đắng mà lưu ngặt bị cross mà lưu lại tê hết chấm đốt đốt nó mà cha sao của pon con sao nó hổng con nó mền đôi chương đấy đốt cái mền đốt mà cha mền nè đốt mền ban lưu cái nát này ao lưu mền ban mà mưa mốc trong khởi mền ban của nó bình yên khá này đang học đốt khẩu chạy tê để cha ngại nhiệt nhau vậy nhẫn tỷ pi nữ cư thoa mà viên để ra sao về hai nhà ta dân đâu miền thoa vì đây còn cái đốc bạc để bắt dân cao máu đâu miền thoa đâu miền vì đấy chặt tốt thể chia khả năng lo ti pi nhiệt nhom đó là pe ti bay thoa mà viên để gia sa tê say tà đâu miền và song che sầm đây và thoa tê ná chặt tốt thể chia sầm nang ti bay đỏ nhom chia khả năng lo ti bay sầm nhạt nhiệt nhom đại nhom cao máu đâu miền và song tê ná nhom sẽ đáp với nhom ạ nhiệt nhom hãy cho hai đây bà con là miền đông tây nam nhôm nam chặt tóc là chia sẻ nào hai đây đâu dương và an miền tây mà an bảy đỏ tây về đấy nhôm vô đô si đồ vôi là bòn chăm chỉ vất lụa đô hay chăng tao dương miền tây để nam máu an cái pi về tây bảy đỏ tây phân tay dương ai chia liền tây mà đạp bàn nhiều mặt nẹt đôi nhôm mà đạp mày đăng cái nhôm đạp mày nắng nhôm bàn đăng làm pi xả ra phải giàu nơi ca co sang khươn đam vô thì bạch nhôm bàn đăng tam dạ ca đạp ấy để nhôm miên của các bạn snap để sao ấy để sao miên lục tê ở snap ấy cho bọn miên lục tê ở snap nhôm mới anh đâu ạt đăng chẳng thâu nè chẳng ạ bà nhôm cát mốc toàn miên thoa mà cả thật đôi tê snap ở snap có chặt tốc thầy chia sầm nang bao nhiêu mùi tiền lý ấy nhôm nó nhân nhiên nhôm bột bò sát xoài ong à đấy dương cát mốc chặt tốc thầy chia nam miên sầm nang anh nhôm ô bà nhôm cát nè nhôm nè nhôm mơ cà pin nè cà chnam bay chnam bằng bay khai bay ngay nhôm mơ bay chnam bằng bay khai và bay ngay chơi vô mà ha lột plo mà ha rung rương
chạy vô mà hào lốt phong mà hào rung rương rút chạc bương thuốc chạc bao chạy vô mà hào lốt phong mà hào mía kia rút phở hia thôi khó ăn dấu chạy vô mà hào lốt phong mà hào ơ cha chạp sắc lục xong mà bắt sát na bà mô là cha mình ơi tục na mình ơi tao na khó ăn đấy khó ăn ở đây tất sỏi spay mẹ nế nhìn nhóm bao nhiêu ông cao toàn giả mày nóng ạ bê nóng ạ khả nạ nóng ạ đại miền lục na tích nào đáp nhục bởi lúc hay bởi sợ lúc hay bởi sợ rê đầy đuổi khả nế mẹ nế nhóm mà khai tôn mà khai em đai ban chụp mô côn mà đong phóng côn chụp mô mai ấu kì lên ai hao mai hao ấu kì hao sở mạng mật mai sở mạng mật ấu nông nhu cân mơ mẹ nế nhóm mẹ nế tích cao đọc toàn bởi phổ hồn nhóm cao toàn á mẹ rộp mạng ấy dù xua thả bê nóng á miên ở các ban sạp bởi thọ đôi ngày năng ấy hả thì khá nóng bê đây bởi tên miên xoàn kìm chân bằng tục chiếc khả nạ lò thì tại ấy lâu nè bởi tên miên sốc xoàn để phép dương miên ở các ban co sang vót ban phụ bôn tròn ban sạp bởi thọ và xong sạp đây chẳng hạn đi hãy chặt tục chiếc khả nạ lò thì bày nào bán đấy nhìn nhóm ờ chiếc khả nạ lò thì bày vô dương các máu toàn miên thoa mà cái thức sạp đây thoa sạp tê buồn thoa miên ở thoa mà bạc để bàn nào nhôm cát mốc toán miên ảo ca khăn ông ca cổ rốt bạc để bạc thoa vịt đây sợi phía bình lên nhìn nhôm khăn ông ca cổ rốt bạc để bạc thoa vịt đây mình bảo bà tên nhìn nhôm sợi phía nhôm kìa hào ạ sốc quả đông bần đây ở cam sát na nhìn nhôm ạ nhìn nhôm miên chùm nư chưa kháng na nhôm chưa kháng năng tâm nhôm na nè côn chào chân đã khai sai anh chảy men đâu đã chôn nhằm chân chôn nhằm chân đâu xem đã phê chung đã bắn mùi khám ai đây chân đâu đã phê chôn nhằm khám ai nhôm chôn nhằm khám ai anh kia mà gần nhau ăn miên bà thế nhôm ạ nhôm miên sất ra đây phép khổng ca bạc để bắt cơ đốc chưa chùm nưa sát na na để nhôm giả lành chia bì xe nhôm miên ra đây phép khăn ông ca bạc để bắt thò vì đây để bè xa ma xa phút bỏ ông lộn xong đây cứ bạc để bắt tam khu đó thò thò để nó mà nhôm phật tốc thò để nó mà nhôm ban sóc đi ai cứ nhiệt nhôm dạy ta phong tưởng lại lục chặt tục thà chia thò miên ở thò mà bạc để bắt nào nếu càn mà miên thò cổ bạc để bắt miên thò sốt miên thò vành cũng mấy nhôm ấy nhôm à tay tiền tao nhôm ạ xa xa phút ổn đò thiên đâu á sát na bồ tát đó thiên đấu bề để sát na bồ tát chết cướp làm bòn treo bồ xá lên miên bờ sông đôi thà nhôm lên miên lục sông tro trung chụp bò bay vậy nhôm sáp ngay miên bờ sông tro trung chụp bò cổ bay vậy nhôm miên sông cái đây miên chụp bò miên sáp bằng nâng cái hào chụp bò bay tệ chay vào đó tệ chay vó đây tệ chay vào đàn đi ba chở bòn đi bề đi mau đi dương nâng miên bà sang tro trung chụp bơ cướp bay, con tay đó là pê sát na bà cốt cướp ram pon ram bà sa lè miền này miền trầm tay cô trả phù sang, nhôm qua cô trả phù sang ấy, cô trả phù sang đòi nhiệt nhôm chăng, miền tẩm bao cả hòm tròn đầy tinh bao miền bao cả hòm xiết tịt chìa tinh bao khi sầm qua than này nắng chia lục sang, pê miền bon miền tiến nhôm tình chưa nghe mau nói cái sâu thoa sâu ai chăng về đa bang score từ phía phao oi dương mà cha tiên bị thiên tam bon chóc dương bị kiên ấy ấy giống miên phê thì chia miên co miên ấy miên nè xả đọ miên phê thì chia miên nôm miên nè vậy chắc kê và mô như tập nhau và quân nhau côn kia đó lên miên quan lên miên là mà nhục miên trăm tay cô trạ phù sàng lên miên đã cường chỉ vô cục bài dài ta bàn đấy nhìn nhôm hay là nó nâu miên nè nâu miên quan nâu miên và sang tro trong chỉ vô cục bài nơ miên ta nơ miên dây xây là won xây leo vào tay nhưng non khnhiệt cửa bạn để bàn tay nhôm từ ấy nhiệt nhôm nè dương cát mau toàn nơ miên thoa a còn cửa bạn để bàn bài này từ chung mua thai chia khả nạ là o tì buồn tay chia dương lệ miên anh nhôm sát na che tờ thoi tâu cái hàm đo thiên á che tờ riêu tâu thoa vì nơi đang che tờ on thoi tâu lấy sao miên này che ha nhôm ơi à lâu nâng chập đam tâu tình đo nhôm ơi cả pi nam tàu miền vọt mồi nốt kể thôi cả thần đó là hỡi lục bị khổ vọt nắng ọt cục lục miền bị khổ tập buôn ăn nhớ con muốn bị vọt ạt má pi ăn giờ tàu tiên nòng nắng kìm muốn ạt má mà ăn đã được chui chặt cháy riệp trong kẻ khổ cả thần này kề
tại dương ăn ăn ở môi từ ní nó còn là tôi bực cục chướng á nhưng mà tham thà đầm bây giờ tam pra vì nấy môn đằng cao cơ rong cả thánh môn thua sang cả cám xong ai bà con mà cha bị khô sầm đai à bát sân đó là pê ai sầm đai à bát lục lục thà ai kia sầm đai à bát đó lục hủ ai kia lục ăn đắng nhúng lục bùa pi chín năm bay chín năm bùa bị khô pi bảy chín năm bắt lục ăn đắng say kia sầm lấy sầm đai à bát đắng lục ăn che sầm đai à bát lục ăn từng đắng ra say kia bắt lấy sầm đai à bát đắng pháo đắng nhúng cần mọi người nha nhiệt nhôm mà chiều bay đại dương thì ngọc nha cua phây cua prui tại lâu nông miền nông miền thoa nông miền biển đây phong khoa nè che nè đang khoa nè cửa đục bạc để bạc cho thầm mòm tay tiên lên miền nó cửa bay tao nhôm nhắn á nhắn á ai lâu nông miền thoa nông miền biển đây có anh dương cửa đục bạc để bạc cua đào thoa dương nông kia cửa đục bạc để bạc tao nè đôi ngày nâng dương á dương nông kia co sang một bột tử rút dương áp bì sai dương phút thiên bì sai còn đại dương ban áp bì sai cả chất tốt thầy dương ban bạc để bạc cửa rút đại dương ai tập lại bà phút tử rút bà phút tử rút thì xin ông bà ông dương chiêu dương mà hơi dương áp bì sai tổng công tổng căng bài sai ca phi sử quan đại vừa đi lưu cùng phú ai tập lại nâng có mô ta chê ca cửa rút bạc để bạc đại bà ấy bà dương thầy cũng xin ông bà ông nhôm bà nà nhôm bê để nhôm thầy cũng nhôm thầy chê thầy cũng nâng nâng nhôm á bà giá thoại hình cung bà thức bà xin mong thoại hình cung lục xong bà con này giấu áp giá ta đây thoại hình cung mạch đó là mẹ trâu của bốt hãy nhìn cho thoại hình cung mạch đó thoại hình cung bà bốt thờ rút nức hơn cung bà ổng nè nhông thoại hình cung là mấy nhông lực đai thoại hình cung bà bốt thờ rút bốt thang hoàn tiền mì thả chắc á phải thả mấy bốt thang hoàn tiền mì nữa bà tam thì sao bà lấy cái oi lang à hàng hàng đi nhóm vòn tìm mi sôn thoại cũng bột thang nâu phổ bột nó mà vàng đó bà nhôm mắt chè chắc đã bột thang xạ ra nắng vòn tìm mi nhóm cả đá sôn ra thoại cũng bà bột chì tì băng chì tì nâng ả lạc chì tì nâng lạc nâng chẳng ạ bà nhôm thoại cũng chẳng nâng trâu phổ bột rồi dừng nâng kênh con phổ bột mẹ nế nhôm mấy ạ sông đòn nấu bà bốt chi tì bắn tì lực bốt thang xa năng kè cha mi kè cha mi nâng sông đòn bốt thang nấu bốt xa năng chi tì bắn nhưng mà chắc sông đòn nấu bà bốt chi tì bắn tì lực nè dương thoại hình cung nâng khôn khôn bốt đi nọ tại bà nhôm thoại hình cung bốt chè thoại hình cung bây bốt nó ôi thuốc bây tay cho vui bỏ ngài chùi ôi nhôm cả nào tông với nâng luộc đây nâng chạp đai chạm nhôm mà chạm vô lùi mà rơi vô phép đưa thoại nhôm ấy nâng ngay thoại công ba xin bao ngay bố thoại công mình ban nâng khơi côn bao ngay nè mẹ nè nhìn không hát ban thoại công nâng khơi côn bao ngay nâng khơi nhớ nâng khơi đã hướng luôn đây là chạm đai gì đó nâng ngay nhôm thoại công ba xin bao ngay đập bê thoại công và sáng con đã sống ở mấy khơi và sáng hát ban nâng khơi côn đập bạc cả ăn nâng khơi xong của côn đó nhôm á ăn nâng ăn chặt lại cho bố côn và sáng lục không môi cái nào thoại công hát thoại công lục không môi thì ấy ấy cho thoại cung thầm bây giờ song khang won tiền bị thoại cung và song rứ song khang xạ là năng cái cha bị song đau đâu và song thì tì bằng nhắc thoại cung nhắc nhúc nếu bàn thoại tu và chăm bẻ song ba chăm và song mà thoại cung mới nức nóng chết chứ ba chăm và song ba chăm song của cô nâng tạm đó nâng bàn bán nó nhôm lươm lươi diện nhôm hay bởi đôi thma tha bánh tí ọt tí lực vui nà thoại cung lục con của nà thoại hình cung, lục trao của nà thoại hình cung, anh nà thoại hình cung trao nhôm đây. Lừa hết gì nhôm? Đôi khi nên chân bà co sang bà bốt đáy thoại hình cung, bà bốt thở chết thoại hình cung mà thở ban bôn ban của sao ban an thì sao? Nợ khơi anh cung là bà bóng, miên cai ra bà nam, vệ chay bà nam, bà nô bà nam. Ê thì cô nơi bà cả nà đêm mà cả lại chân thoại hình cung mấy cao đó bà khơi bà bốt. Mất bạch ngược bà ban đấy nhôm, cái hào cai ra bà nam cứ thoại hình cung đời cai bà cao đời ông pram. Bà hình cung mấy đó bà cao đời ông pram. Đại bí trường bí các bà mùi thưa mày đại trường nó bọt tầm một máu lược đầy bản nam máu hay các bà nó ao ổn tính mà nó ngạc vào cọp để ông phải ngạc cao dẹp bản nam đôi dương bọt trường hoàng ngày cho nó ngạc cao dẹp bản nam ấy chứ bởi dương ngư mình rúa dương chư nơi cả lại dương chọn thay hình cung một phút thay hình cung mày đó dương ai thay bằng cung đòi vẹn chay bản nam rứa mình nô bản nam vẹn chay bản nam thưa mày cháu dương còn để lược đầy hỏi
tha ơi lư sầm lên đuôi tham tham bây giờ bột thang hoàn tì mị rư nẹ mà thô ra tà nà tì giá sạ rư bột thang sạ ra nàng kè chà mị nhưng thay lư lư chẳng không nâng ai cả hào vẹ chay bà nám cứ thay cung đôi bà chánh nấu vỉa chà đó cho bà dương chân dương mình cho người kì lư dương thay cung tâm tay mà nô bà nám cứ nực nồng chết đấy nhô nực nồng chết à đôi nhiên nhôm chẳng ở phía miền phây miền sao nó chỉ đồn chỉ ta còn ma khang ở bốc khang mà đai khủ ba chia ra chui con chui trao tôi chia ra 300 con trao xong rồi tiền bật phía miền phây phía miền sao nhiên nhôm nó khơi nhỏ bàn đồn bàn ta bắn nó ăn dây ở trên nó mực khéo và cái đắng ấy nó cực nồng chất nhưng mà nhôm nó khơi cực nồng chất ở đắng có cái hát thăm bật đô bật hàm giang nam mấy nhiên nhôm ạ nhiên nhôm cho thay cùng bật bút khơi hụt bật bút nhôm nó không chất thay cùng anh đang cái hào thá mẹ nô bà nà mà cứ thay cùng đói đòi mình đòi chất bao nhiêu nhôm được ai nâng cả chất tục thay chia ca thay cùng nhấn ca cửa rốt ca thay cùng ba nâng cả dương chất tục thay chia ca bạ để bạt mùi tài nhấn nè nhôm ạ buồn nè dương ca mau dương nâu miên buồn nâng nâng nhôm giả bà đấy họ là ngay nâu miên thật buồn nâng ạ tớp dương chất tục thay ca bò trong khả nạ lò dương nâu miên sầm nàng nâng nhôm chia khả nạ lò tìm mũi dương ca toàn bộ phốt rẽ nợ biên tâu cả phân mẹ bắn nợ thoa bên đây bột thô chia tầm nam và ông nâu tầng ốc TP chia tầm nam TP cứ thoáng thoa bên đây đây bộ phốt tầm đáy nợ miên và thoa bầm bay mơn buôn qua mà thoa mà khăn cả pi bởi thấy bay đọ nợ bênh của lại nhìn nhôm ai sạc xa đến sau tàng TP nhôm nợ miên thoa mà cả tất tế nào nhôm sẽ đáp đó là PT4 nhôm miên áo ca cấu bạc để bắt thoa bên đây nhôm đâu miên áo ca cờ rốt bát để bát thoa vì này ắt miên để nam mà bậc khát mà bậc khom nhôm đây năng mình chia khả năng là ó nhôm mẹ nhôm ha nhôm trường vọt phải ông ha cho bậc ca toàn giờ mai bồi bồi bằng ai mai rút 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 tạc rốt cái tạc rốt nó miên pê nam mà bát để bát thoa mẹ nấy nhôm nè chẳng dừng đâu miên à lâu nó đâu miên được ó nòm khi điên cờ rốt bát để bát tàu sắc xa điên sâu thoa vì đây phong ai phong co sang vọt co sang cả ram đang phong ruộng chấm đây tro trung nơi bồi bồi được sát na đang phong năng ai bàn dương ăn miên bậc bà đề xa đây nửa ngày khá rối nha nhôm lưu hãy nhôm nửa miên ở ca nà chong snap thoa snap ở hai tên nà nhôm toàn để chuyện nó snap lưu lưu hãy nhôm có mà lấy snap lên lưu hãy bàn nó muốn lúc sâu thoa snap muốn lúc tích nào snap snap lên lưu hãy bầm về anh của anh đấy tôi đã thử vô song tam dùm mô hoàn đấy nó đã oxy xến tơ trăm tầng hai bàn muốn lúc vô một tích mà vô một lúc mà sâu thoa đó ấy đọc bê mình đưa lên đăng ai bàn con cái sắp thì chị mai mai lúc tế nà mai lại mai lúc tế nà mai anh đang lên miền này vậy mẹ nếu nhóm bất ra bao lưu phó lúc ai bột thang xa nàng cái trăm biếm đăng dây cái bột thang hòn à nhưng toàn là miền ở cá nè thoa miền ở thoa mà bạn để bạn miền ở cá cơ đốt bạn để bạn thoa biển đây nâng tàu nơi đấy nhiệt nhôm à đồ mô tần đi mà nay vẫn đang cho nhiệt nhôm tục ở cá cái kênh một con cha nhôm nhiệt dây ta đã thôi cái ca nghi em xem xây tiên đã của toàn bạn thôi ấy để tam đăng đó cứ từ tại nhiệt nhôm hai ca mong toàn cục khu mong đêm rồi luôn à dân ở thời tết nam môn dân còn mình và tôi tiền tế còn là ngày đi à vậy đại tham lượng đáng trong và chia ở mưa khơi nhập pi xả ra và do vật thô bổn non cô bổn non để ca có sang để ca thưa bon ca năng người miền do ai kinh dân ai chỉ bị xe năng cứ trong đa sự tế bị nhà ở đó diện nhôm tha dương ca mọc sầm máy đi ca được không cả nạn là o đã cả nạn là o miền thoa miền đây miền một phút rút non và on miền ở các ban bạn để bạt thò đã bảo ông sầm đai hai miền thò mà cần thắc sầm đai thò đam chẳng nòm khi điều bẩm pin đâu sạch đây lo nâng tội ban chờ ta na nhổm đã công chăm hồ pê hai bạn đã cười trong thường vừa lo anh đang đi hiện dư tay cả hai mẹ để nhận nhổm bạn mô tần đi và thò tết na tham ăn lực lao trong cái na lực lao về phần bàn bận đây lực bạc bạc bò lên đá sau và chia sẻ phải tô mình được chọc cả sầm chạy bồn chạy cửa sao bởi kênh dùm bùa tây tạ và sắp bởi cửu chào và tây ca cửu chùm non được nông vọt xoay ong và đôi chìa tư bồn cửa sao chùn đo tây tạ lộ ở cha cả đại ca mạc ca cửu cửu để bàn lạc bong ở dụng chùm bất đầm bay thật đây này vọt xoay ong cửu chùm non chạy bồn cửa sao đo là phù mật tê và đa thay xa các nông tì ram vọt xoay ong hào vọt bởi cha nê cửa sao mạng mô thần niên nơi chùm đại phía bò cửa sao phó bồn đại bà cạn đạo bà con cha nhiệt nhôm bê ta sa sa bà rạp bút bà sát chương vọt bàn phương đề bến đi ở bàn hà đồng mô tình yêu hai xong bà ba rồi phỏ tục
yang tiếc cái sông chun bon chun cái sao đã nhiên nhôm dây ta sao được sao bờ nẹp miền chợ bon và cả nam côn chặt cướp ông ban công sao bờ thọ tết na nhiên nhôm dây ta ban sao bờ thọ tết na đồng na được thọ bờ tiên sông ban chỉ bị chay được nhá ban chỉ bị chay được cao được bọt chả tốt đất tì bờ đồng mà sóc bồi cứ ăn mà tạm mà hà đập biên chẳng ông chẳng ông khnì ăn đồ mồ tận đi đi một con để chia chụp tập đẹp ba tập bờ thọ sau có biết lo được bọt chả tốt ayu về bị chun về chẳng ông chẳng ông khnì ăn đồ mồ tận đi Tòa tế xa nhóm đạt mà được lao về phụ mạng để xa tạm bị lìa ế văng.